araka bisan kung damuan mga problema. Ayaw pagturaw kay may paglaom, iton tao samtang buhi ta. Daot ha Ginoo, ayaw pag-alam, hinpagpangaraba iya. Diri kita niya pagpapabayan, ighahatag ang mga hingiyak ta. Salit sangkay, ayaw pagturaw, ayaw kahulog, ngan ayaw kahadlok. Sarig sangkay, lahat Ginoo, kay hiyain andam, hinpagbuli haimo. Waray katugtuban an iya paghigugma, hadton mga katawhan. Kinabuhi ngan hindugo, iginhatag hapugos nga kalibutan. Salit tapod gudla kita iya, watataan at kabaratan. An aton paglaom, ayaw ta pagwad sarig